Kangthilangso alangsun kedam kevang atovarpi kangkir pon. Dogmoka PWD Road Division ke Parlupon Nomati Constituency ang Kangalong kedo denarong hithipen Kangthilangso alangsun ke chiphothor atovarpi kangkir pon. Kangkir pon ang ko katheke jangmi belapen kaibong tisorong along kedo thengpia dolong kahino daga jog dogmoka PWD Road Division hin pen motor gari ka cheleng pon pe det jia phan bang atovarpi inkir pon lu lason se prapjin pen labangso thengpia dolong World Bank funded ARRBP scheme pen puthot RCC dolong semar pon thujia phan sai deng pondu halapu Kangthilangso alangsun ki jui kelanga bang pubang pia tuma phan dena rong hi thipen rear via na thu mati on bearong la pen palam tia rong na thu kedam makrong pia hinsi keche helat pon thujia phan dogmoka PWD Road Division JE golap kro hin pen than pachini pon dena rong pen prophat rong pharna ki pal ya birta Malong News. Litum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.